mantang-mantang juragan, ang. Nan ketek ko kang pijak-pijak sado. Aden kurang laweh jo patangan, jo niru den tampuah nak mah. Begitu. Indak bisa lai doh, Boy. Namo angku alah ado dalam daftar utang nan alun dibayia. Itu pun bungo dan dando keterlambatannyo pun alun pulo dibayia lai. Mambana ambo kan. Agak 3 juta lai jadi kan. Bukankah salamo ko ambo lah banyak maagiah keringanan? Contohnyo, dando keterlambatan ndak ambo ambiak. Bungo dari utang-utang angku ndak ambo ambiak. Cuma nan ambo tagih, pambayaran nan sasuai dengan kasapakatan ti kito. Pambayaran nan murni bitu, ah. Jadi, lah banyak kelonggaran tu si Boy tu. Yo, mohon ambo sakali ko, Bos. Yo, kemurahan ati Bos nan ambo mintak. Kok indak Bos agiah ambo namo kini ko dek Bos nak saketek banyak, Bos, ah. Jualo nan ka ambo ansua dek Bos, ka tetap jo ambo manunggak. Kalau lai Bos agiah, tantu lai bisa ambo untuak usaho ambo dek Bos nak. Ah, bisa ambo maansua utang ambo ka Bos. Jawaban nan cerdas nampaknyo dek si Boy ko, ya. Utang angku ado 10 juta, nan dibayia baru 7 juta. Tingga 3 juta lai. Iyo. Bungo sarato dando keterlambatan totalnyo 2,5 juta. Ha, tu ka batambah lo 3 juta lai. Kecuali angku punyo jaminan. Jaminan, Bos? Jaminan maksud Bos? Selalu ada jalan keluar, kan? Cari urang nan bersedia manangguang bayaran. Angku ndak sanggup mambayia di kemudian hari, bujuak supayo amuah mamakai namo inyo. Jadi, pakai namo inyo, dan nyo pun harus punyo jaminan. Satu hal yang harus Angku Boy sadari, bahwa di dalam kehidupan ini selalu ada jalan keluar. So, you must think smart, brother. Kalau itu mungkin bapikia ambo dek nyo, Bos. Tapi kalau ndak ado urang tu, baa, Bos? Atau wak tuka se jaminannyo, Bos? Atau bungo nan ka wak labiahan, Bos? Yang penting awak yo untuak usaho awak ko, Bos, ah. Bia bisa tatutuik lo utang-utang awak nan sabalunnyo ka Bos. Hai, Angku Boy, it's not my style. Apo susahnyo mancari urang nan susah, kemudian bujuak inyo, kemudian angku agiah inyo bonus, asalkan inyo amuah maminjaman atau mamakai namo inyo. Jadi terserah, angku harus bausaho. Wan. Hah? Wan, sehat, Wan? Alhamdulillah, Wan. Rugi nah, ha? Nah, aku yo. Ado nyampai kaba elok, Wan, ciek, ah. Ah, aku buat deh. Iko, nah, takona lo, adak. Padi Wan kan abih dek moncik, bini dek Wan, nak. Utang ko ndak sudah lo masin mambajak sawah Wan, dak? Itulah, dah nah rusak masin, alun dapek elok lai, biaya ndak ado. Ah, kok lai amuah Wan, eh? Ah, karajo samo kito. Ah, pakai namo Wan, kan ambo ka bautang ka siapo ni, ka Juragan Freddy. Iyo. Ah, tapi namo Wan pakai. Namo den pakai? Iyo. Inyo kan ado namo dah. Ndak donga dek Wan lu. Ah, namo Wan tarimo barasiah dek Wan 3 juta. Yo, panumbo padi tadi masin tapelok, namo anak tarimo barasiah jo Wan 3 juta. Ah, baa dek Wan? 3 juta, eh? Tapi utang kan naon, Suah? Itu, ah, namo Wan jo pakai. Ah, barasiah Wan 3 juta. Tu lah ambo utang namo Wan, dak? Ah, di, masuak tu mah. Ah, bilo pai? Langsuang lai kini, Wan. Adi lah. Awak tasasak nah lo, Wan, ah. Adi. Di dalam hidup ini, selalu ada jalan keluar, kan? Jadi, seluruh persyaratan lah dipenuhi. Kini Wan Jamal tertulis sebagai namo nan maminjam ka ambo. Tapi, nan mambayia, ha, tetap si Boy. Kalau si Boy ndak sanggup mambayia, Wan nan manangguang dengan jaminan sawah, atau Wan nan mambayia. Bagaimana? Deal? Deal tu ndak lagu India nan diputa-puta urang di film tu, Wan? Dil Pergehei, Dil Piar Kia. Dil tu Pergehei. Ah, urang galan. Kan iyo dak salah kan, deal ni nyo. Wan, deal tu arti samo jo setuju, Wan. Tu mukasuik deal kecek juragan gitu, Wan. Oh, itu ayolah. Oh, deal, deal. Ciri kada payah majane tumbare, tum jari ke tumbare, ku tumbare jari mirip. Itu kan? Yo, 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 deal, deal. Tasarah lah, yang penting setuju. Angku Boy. Ya. Lah sakian hari, ambo cari-cari ka rumah, tapi mailang-ilang sajo nyo. Bukan mailang, kan? Utang angku lah barakali jatuah tempo. Sampai kini alun dibayia-bayia lai. Tapi kan lai ado sawah Wan Jamal, Wan. Eh, kan? Oke, fine. Sawah Wan Jamal, selalu ada jalan keluar. Kalau soal itu, itu utang nan kaduo, brother. Tapi utang nan partamo masih jatuah tempo, alun angku lunasi agak sapeser pun. Yo, baa lai kan, model itu keadaan kini kan. Yo, model itu keadaan, tapi perjanjian kito baa? Perjanjian kito adolah, pado akhir bulan, mako harus ado cicilan, dan lah ambo agiah keringanan. Yo, ateh namo alun ado kan, baa kan. Kok ado awak bayia doh, mano mungkin lo ndak ka awak bayia kan, utang kan dak. Ambo maminjam dulu ndak pernah basikareh, tapi katiko ambo mamintak, baa mangko basikareh? Ndak basikareh tu kan. Ndak dapek caro mailak lewat tu, awak model tu caro jawek kan, kan. Ko iyo lai, Wan. Ambo tak ado pernah manyalahkan mereka, Wan. Jadi, kalau jo ambo carito tu ndak batele-tele doh, Angku Boy. Iyo kan? Perjanjian surek tanah, yo bayia dengan surek tanah. Jadi kan, jadi kan. Apo lah ambian surek tanah tu? Anda tu, sebelum itu kan, ateh namo ambo minta maaf kan. Ngopi se lah kan. Buliah, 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 buliah. Bukan tadi, apo ngopi tadi? Eh, masuakan sado nan ado yo. Jadi kan? Banyakan lah pakai ente. Kan. Lamo sih, kan? Dulu, kan? Aku nak minum. Lah, kan? Yo padek bumbu kopi, ya. Iyo, kan? Salamo iduik baru sakali ko ambo marasoan kopi salamo iko. Salamo iduik, kan? Iyolah. Tu, kan? Udah itu dari tadi kan rancak. Jadi kito ndak bakarusakan dek nyo doh. Jadilah, Angku Boy, tarimo kasih banyak. Samo-samo lu, kan? Ambo pamit dulu. Kan. Hai, nio mancubo-cubo lah nyo. Alun tahu nyo awak baliak dari ma nyo gak lai. Bialah, nan penting surek tabek lah dapek. Paja ko pasti takajuik mancaliak den baa ko lai iduik, ya. Selalu ada jalan keluar, kan? Memang si Boy indak basuo lai. Inyo lah kabur. Lah ambo cari kian kamari indak basuonyo, jadi utang Wan, utang si Boy, nan ateh namo Wan, tapaso Wan nan ka mambayia. Ndak amuah bantuak itu doh, Gan. Nan bautang si Boy, manga lo den nan ka mambayia. Iyo batua, si Boy nan bautang, tapi ateh namo Wan, kama jo ka pai, nan utang tetap Wan nan manangguang. Mode itu dalam surek parjanjian kito. Kurang aja si Boy, ya. Iyo diota den, diumbuak den di pitih 3 juta. Adonyo lari. Den ka mambayia utang sado. Jo a ka den bayia bantuak iko. Jadi Wan ndak sanggup mambayia? Tantu iyo. Kalau Wan ndak sanggup mambayia, Wan bayia jo sawah Wan, itu jaminannyo kan, selalu ada jalan keluar. Bilo Ogan mangecek supayo setuju kan ado dah. Deal, ndak takana deal. Deal. Amuah den bayia, Pak? Amuah Wan bayia itu barati Wan mancari-cari nan karuah di nan janiah. Bialah den cari si Boy dulu, Pak, ya. Jadi carilah, tapi surek sawah Wan bawa kamari. Yuk, subuakan si Boy dulu. Surek tanah bawa kamari. Ndak ado dalam surek parjanjian cari si Boy, ndak ado. Tapi surek sawah atau surek tanah. Ah, jan sok-sok pareman mafia lo ang ka den lai. Lah baliak dari sinan den ko mah. Oh iyo, lah manusia. Kalau di lapangan, inyo awak nan didabur. Lapangan apo lah ka lapangan awak? Lapangan, lapangan yo, cek capek den yo den. Banyak ko. Alun sampai ka lapangan lai. Ndak manampak inyo dah. Lah kok malam. Kok malam ari? Ado a sona ko. Alah, Bang, alah, Bang. Baranti lah kito syuting lah, Bang. Syuting lah usai. Baranti? Baranti syuting? Lai jaleh nak, pilem ko ko, lah ampia satahun kito buek, tapi sampai kini lun kelar-kelar lai doh. Atu lah kito buek, mintak baranti lo. Sabab kok baranti apo? Hanyo mode ko, Da. Peran Jamal nan diperankan dek saudara Pak Susilo ko, baliau lah dulu daripado kito, Da. Kami baru baliak takziah dari sinan. Pak Susilo, kawan kito maningga. Iyo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, dak disangko baliau mati mudo, maninggakan surang anak. Iko sabagai pasan dari inyo, pemirsa. Sabana alur carito kami ko ndak model iko doh. Tapi, katiko kami syuting, baliau sempat sakik. Katiko baliau lah ampia sehat, nyo mamintak untuak ditayangkan juo lah filem ko. Lah labiah limo kali mintak ditayangkan. Tapi kecek kami tunggulah dulu, karano ado akting laga basamo baliau. Tapi baliau alun sanggup. Tapi kato baliau, tayangkan juo lah, buek episode partamo sampai ambo sehat. Di akhirnyo apo nan tajadi? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pemirsa, iko adolah kisah yang sangaik nyata, bukan buek-buek, bukan filem lai. Ikolah kenangan terakhir dari salah seorang dunsanak kami, rekan kami, kawan satu perjuangan yang lah merintis dari awal. Sebagai ucapan kepado dunsanak penonton, permohonan maaf kalau seandainyo ado salamo ko nan manyingguang, baiak dari kato-kato atau perbuatan baliau. Demi Allah, iko bukan akting lai, tapi memang baliau sudah maninggalkan kito kasadonyo untuak salamo-lamonyo. Dan untuak itulah kami rubah jalan carito ko manjadi judulnyo Kenangan Terakhir. Ikolah filem terakhir basamo baliau, Reval Susilo. Salamaik jalan, kawan. Mudah-mudahan di sarugo kito basuo. Kemudian dari kami, cuma itu. Kalau ado salah dari beliau, tolong dimaafkan, gitu. Banyak kato ka kito kaluakan sabananyo, tapi ndak sanggup kalua. Ya, terserah mau orang bilang cengeng atau apolah, tapi yang jelas jiwa persaudaraan, persahabatan kami begitu kuat dan kental, sehingga membuat kami meneteskan air mata atas kepergian beliau. Ya, dari ambo untuk baliau, tarimo kasih banyak atas pelajaran, kenangan, pelajaran hiduik, terutamo ka ambo dari pengalaman-pengalaman beliau. Ambo salin kasadonyo. Ambo ambiak untuk jalan kaluri di ambo ka muko. Tarimo kasih dah, lah manjadikan ambo urang yang bisa bapikia ka nan elok. Makasih banyak dah. Mudah-mudahan di sarugo kito basobok baliak. Basobok kito di sarugo dah. Teman, aku mengira kita akan berkarya sampai tua. Akan tetapi, siapa sangka itu tidak tertulis dalam catatan takdir. Dan kami tahu engkau belum sempat mencicipi hasil kesuksesan. Memang jalan kita memang belum sukses, tapi dengan semangat dan perjuanganmu, kami begitu bersemangat menyampaikan kebenaran lewat konten, lewat film. Tapi dengan kepergianmu, jujur saja, semangat kami lebih dari separuh pergi. Entah dengan apa kami akan bisa bersemangat lagi. Entahlah. Yang jelas, di saat ini, kami hanya ingin menumpahkan rasa kehilangan kami yang begitu mendalam terhadap engkau, saudaraku. Kami menunggumu untuk bisa berkarya lagi. Akan tetapi, engkau sudah mendahului kami. Dan kita pun menyadari bahwa kita pasti pergi menyusulmu. Hanya saja kita tidak mengetahui. Itulah hanya doa yang bisa kami sampaikan buatmu, wahai saudaraku. Hanya doa saja. Buat saudara kami, Reval Susilo, meskipun engkau tidak ada lagi bersama kami, namun seandainya engkau bisa bicara dari alam sana, engkau pasti menginginkan kami melanjutkan perjuanganmu. Dan teruntuk anak beliau, wahai anakku, ini adalah film terakhir dari ayahmu yang bisa engkau lihat kapan pun hingga sampai insya Allah engkau dewasa. Jadilah anak yang solehah. Dan sekali lagi, untuk saudara kami, Reval Susilo, yang telah meninggalkan kami semuanya. Engkau memang belum mencicipi hasil dari kesuksesan kerja keras dan perjuangan kita. Akan tetapi, kami berharap dari konten-konten dan film-film yang telah kita buat yang menyampaikan kebenaran tentang akidah, akhlak, dan tauhid akan menjadi amal jariah untukmu. Sekali lagi, pemirsa, yang kenal dengan sahabat kami, Reval Susilo, penonton ataupun siapa pun di mana pun berada, jika selama hidup dia ada kata-kata yang tidak terletak pada tempatnya ataupun cara yang menyinggung, mohon diberi kerelaan, mohon dimaafkan. Karena pada hakikatnya kita pun semua akan menyusul beliau. Ada. Terima kasih, saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar-benar meninggalkan kenangan. Bayangan canda yang tak terlupakan. Dan bayangan itu ada di mana-mana. Namun engkau yang telah pergi akan tetap hidup dalam doa. Akankah channel ini bisa kembali seperti dulu lagi? Atau, entahlah.